sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, mga may ataman nin Ido asin Ikos sa Naga nakaresibi ning serbisyo kan City Veterinary Office sa pag-obserbar kang rabies month. Lote na pagsasadiri kang Kapitulo Provincial na yaon sa siyudad kang Naga pinagkudala na mga nakaistar sa laog pinapahali na. Aircon technician sa siyudad kang Naga arestado sa anti-drug bypass operation. Naganyang kusinera sa sarong reality cooking show, nagluto nin sadiring bersyon nin Paella Dinaga. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod bareta. Pinagkudala na kan gobyerno probinsyal kan Camarines Sur ang sa indang lote na yaon sa likod kang National Irrigation Administration digdi sa siyudad ning Naga asim pinapahali na subuot ang natatanang mga nakaistar digdi. Huli kaini, may pakiulay man ang lokal na gobyerno kan siyudad ning Naga sa nasabing mga residentes na maghanap muna nin maiistaran mentras na pinag-aasikaso na kan lokal na gobyerno ang sa indang malilipatan. Susog ki City Administrator Elmer Baldimoro sa aga hahampangon asing kakaulayon sinda ni Mayor Nelson Ligasyon. Kung sakali na magsibot na ang Kapitolyo na pahaliun sinda, ang pakiulay may po sa inda, maghanap man na ning pwedeng maistaraan for the meantime na dahil pa na-develop itong lugar. Dahil ultimately, iyon man talaga to ang relocation ninda. Mientras tanto, pinag-aarampa kan lokal na gobyerno kang Naga kung sa irisay sa mga nakaistar sa lote kan Kapitolyo Provincial ang nataawanan relocation site sa barangay Kapuknasan, Milaor, Camarines Sur. Susog ki City Administrator Elmer Baldimoro, kung igwan ang relocation site na naitao, dahil nasinda kabali sa matatawan kan lokal na gobyerno kang Naga. May picture check pa po kami na data, dahil pa lang po na nasimbag ang Capitol regarding duman sa inquiry ni Engineer Rolly Campillos na ang iba duman may naitaon ng relocation somewhere in Kapuknasan. So, i-check po kung si mga nataawan na duman sa Kapuknasan, dahil naman dapat matawan pang relocation kang lokal na gobyerno kang Naga. Sa iba pang bareta, mga Ido asin Ikos pinag-ineksyonan nin anti-rabies, pinag-deworm asin pinag-castrate bilang parte kan pag-obserbar kan rabies month. Aramon taman ang kompletong details sa report ni Melvin Machado. Puspin o pusang Pinoy, Aspin, asong Pinoy, ang iba, mistisong Ido asin Ikos, mantang si iba, imported. Kaibahan ninda ang seda mga far parents para pabakunahan kontra rabies, ipadiworm asin si iba para ipakastrate. Parte ini kang Rabies Awareness Month kang Naga City Veterinary Office. Susog ki Dr. Junius Elad, City Veterinary Office kang Naga, dakulang bagay na nababakunahan o nakakastrate ang mga Ido asin Ikos. Ang unang-una po, bakit meron tayong castration? Napakahalaga po nito kasi yung mga aso na at saka pusa na nakapon, hindi na po yan maglalayas at maghahanap ng sex mate. So in effect, mabawasan po yung ating mga aso at pusang gala sa lansangan. At kung nabawasan po yung mga galang aso at pusa sa lansangan, mabawasan din yung chance na magkaroon ng transmission ng rabies from rabid dog papunta doon sa mga pag-alagalang aso. Pangalawa, yung pong ating population ay makokontrol at hindi taon-taon ay malaki ang dagdag sa population ng ating aso at pusa. Ang kaso ng human rabies sa ruang nairehistro kang taon 2021 asin 2022. Pituman ang idong nagka-rabies, alagad 12 hasta 13 ang naulakitan kang taon 2022. Pagdating po sa human rabies, 2021 meron tayong isang kaso ng human rabies kasi hindi siya nagpabakuna. 2022 meron tayong isang kaso ng human rabies dahil ganun din, hindi siya nagpabakuna.
Ngayon po sa canine rabies, 2021 mayroon tayong 7 cases saka isang baka. 2022 nasa 12 to 13 na canine rabies. Yun lang po yung species ng hayop na nagkaroon ng rabies. Pero ang delikado po dyan dahil ang trend niya pataas. Madurarsanan ni Sarong Aldaw ang aktibidad ngunya na Rabies Month na pinagigibos sa training hall kan Public Safety Office kang Naga. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, may umanay hiling na problema si Dr. Junius Elad Jr. pag-abot sa awareness campaign. Ang may problema subuot ang pagiging irresponsable kan ibang nagaataman nin ikos asin ido. Sa tingin ko po yung very high yung public awareness. Mataas na po yan. Ang sobrang baba yung pagiging irresponsible pet owner. Sa iba pang bareta, tulay kan Antipolo sa Minalaba, Camarines Sur, isa sa ramo na sa mga motorista. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Katakod kan ginigibong reconstruction kana tulay sa Antipolo Bridge sa Banwanin, Minalaba, Camarines Sur para mientras sa muna ining pigsarado. Sigun kay Mayor Chris Lizardo kan Minalabak kan nakaaging pet sa 21 pa sarado ang tulay kaya pig-abisuhan kan opisyal ang mga motorista na mag-aasunod sa pwedeng bagong ruta sa Barangay Irayang Sulong, Bagongbong asin Baliwag Hubo Road. Nakikituloy po kami sa publiko, dikit na pasensya sa inconvenience ang garakang rerouting dahil po binaklas, babagwan ta si Steel Bridge sa Antipolo. Nagpon po si closure kan tulay kang nakaaging Martes ng hapon. So sana po matapos na ini Biyernes ng hapon o banggi kangani by Saturday or later na Friday, possible na po din sa gabos naman na vehicle. So, nagpo naman po ang DPWH para mag-construer and sendang detour bridge nanganig duman ng mag-agi and then pupugnan na po pag-construer ng bagong konkretong 4 lanes yata na bridge sa Ngunya na Sabado, pwede na nga mabukasan ang nasabing tulay para sa mga motorista. Kaya sa ngunyan hagad muna ang pag-intindikan ang mga motorista antes na matapos ang patrabaho. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa pagbabalik kang Newsbreak, aircon technician arestado sa illegal na droga sa Barangay Pakul, Siyudad ng Naga. Yan na sin iba pang mga bareta sa pagwelta kang GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa Siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom.
energy bars or energy tray, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio, at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush, at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong Alerto, pirming protektado. Work with business executive or turn yourself to become one. Explore the career in the world of business with NCF's Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management. This degree prepares you to excel in the financial service sector. Start it right with NCF's College of Accountancy and Finance. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Padago sa mga bareta, dagdag hanap buhay asin maipabisto ang mga luto na solamente sa Naga sana makukuha iyo ang obheto kang sarong cooking show kan suudma na inapod na Kusinirang Nagenya. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. I-showcase ang talento ka mga kababaihang Nagenya, magkaigwaning livelihood program asin makakariya rin sa diring bersyon kang Paella o Paella Dinaga. Ina ang ubeto kang pinagibong reality cooking show kasulma sa Naga City People's Hall na pinag-sponsoran kan Federasyon Internacional de Abogados o FIDA Camarines Sur Chapter, Happy Soul Organization asin kang lokal na gobyerno kang Naga. Igwanin 14 nagpartisipar hali sa manlain-lain na barangay kang Naga asin opisina sa City Hall. To showcase po the talents of our women in Naga. Pangadua, para po makakreate kita ning sarong authentic and original Bicolano dish, itong Paella Dinaga po. And third, as a livelihood program po para sa mga kababaihan din. Idinagdag pa ni Atty. Billy Balbastre Rojas, tagapagtaram kang FIDA Camarines Sur Chapter na sinanggana kasudma ang sayang recipe na ang itatampok sa gigibuhon na Paseo de San Francisco, digdi sa Naga. Si recipe makikreate ninda, gusto ta siyang i-showcase. Pag time po ni ko nakita kang inapod na Paseo de San Francisco, which na-mention man po kasubago during the opening remarks. So ito po ang ito po ang sa tuyang pinaka-purpose. Alagad ta Paella Dinaga. Paella Dinaga po. Ang paella po ba kaya complete na siya? Di mo na kayo buhaning panira. Kasi ang paella baga may maluto na siya, tapos mga topics na halos panira naman. So it's complete already. So we want to create a dish po na kompleto na. Na kumbaga kung maski ito lang, masiram na, makakakanang maray, di mo na kayo buhaning ibang putahe. Garo man na po kaya, syempre Women's Month po baga kita. So gusto nyo man sabihin kaya dyan na, garo ang babae, garo paella, complete package na po kita. Bako na lang kitang pangharong, bako na lang kitang pang kung sain lang, complete package na po kita. Kaya ta na pong gibuhon kung ano pang pwedeng gibuhon. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, kabali sa nanggana sa cooking show kan suudma na nagluto ng Paella Dinaga. Iyo ang grupo hali sa Public Safety Office na nakaresibima ng 10,000 pesos. First place ang hali sa Triangulo, second place Barangay Liboton, as in third place hali man sa Barangay Liboton, Siyudad ng Naga. Padago sa mga bareta, sikat na Face the Wall planong pakarayon para ipabisto ang mga luto na digdilang makukuha sa Siyudad ng Naga. Nagbubuelta kayan si Melvin Machado. Dakul ng mga sikat na restaurant, fast food chain na sinibapang kakanan sa siyudad kang Naga. Alagad ay nagpapahuri ang orihinal asin haloy ng Face the Wall na kakanan sa Barangay San Francisco digdi sa Naga. Asin sa maabot na mga panahon, pwede na ining apodo na Paseo de San Francisco. Huli kan plano kang lokal na gobyerno kang Naga asin kan Happy Souls Organization na mas pakarhayon ini asin digdi showcase ang mga authentic na luto na digdi lang sa siyudad ni Naga mananamitan siring
kang Paelia Dinaga. Nag-submit po kasi ang City of Naga ng isang project proposal sa isang funding institution para magkaroon po ng rehabilitation yung part ng, alam mo yung dun sa may tabi ng BDO at San Francisco Church, yung Face the Wall. Ang Face the Wall kasi ng mga stallholders doon, naging partner na rin ng Happy Souls. So ginawan sila ng project proposal para i-showcase siya i-rehab. Pagkatapos, doon i-showcase yung mga authentic Naga City dishes. Nagpahayag ba ng kaugbahan si Attorney Marion Ligacion kang Happy Souls na huli kang Women's Month na ipahiling subot ka mga kababaihan ang saindang kanya-kanyang mga talento. We're just so lucky kasi Women's Month at nailabas namin yung lahat ng mga wishes, dreams for Naga City na ang nag-spearhead mga babae. And I think it will be the starting point of a cultural revolution in the city of Naga. Ang FIDA Camarines Sur Chapter Happy Souls sa LGU Naga ang padrino kang reality cooking show kasudma. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa satuyang police report, sarong aircon technician ang inaresto matapos mabakalan subuot nin illegal na droga kan mga otoridad. Detalye sa report ni Jerome Breeze. Nakatago pa sa sarong butane na Turk na magkakaparaga sa shake na pinagtutubudan na illegal na droga na narecover sa air technician sa ginibong drug bypass operation sa Zona 4 kan Barangay Pacol, Naga City, alas 8 Kasubanggi. Ang suspect na si Michael Francisco, residente kan Barangay Balatas, ang nabakalanin kantidad kanyantos pesos na pinagtutubudan siya mo. Para kaini, narecover pa sa suspect ang 5 plastic sachet na may log din illegal na droga. Kabali na ang tulong plastic sachet na yaon sa sarong butane Turk. Ang 2 plastic sachet na may residue ka na pinagtutubudan siya mo. Ang narecover pa sa nasambitan ng suspect. Aaboton sa 4,000 pesos ang kantidad kan illegal na droga. Ang narecover sa nasambitan ng suspitsado. Nasa kustudiyan na kan Naga City Police Office ang nasambitan ng persona. Takaning sangatan ng kasong pagbalgar sa RA 9165 on Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang bareta, Philippine Red Cross suportado ang mga bloodletting activity kang manlain-lain na organisasyon arog ang SM City Naga. Detalye sa report ni Melvin Machado. Bilang parte kang corporate social responsibility kang SM City Naga, liwat sila nagkondusir in bloodletting activity katuwang ang Philippine Red Cross. Susuki Miss Janet De Vera, Mall Manager. Ngunya na March 23 hasta 24, siyam na SM Mall sa Bilog na Nasyon ang nagkukondusir kang kaparehong aktibidad, kabali na ang SM City Naga. Of our corporate social responsibility, saro niyo talaga yung bloodletting. We had this last year, and for this year, na-duplicate na naman siya. For this March, 44 SM Supermalls ang nagkaigwa ka ni starting March 13 until 31. Ngunya na 23 to 24, 9 na malls kasali na duman ang SM Naga. Para kay Mr. Tony Makatangay kang Philippine Red Cross, dakulaon na bagay ang mga pagkakaigwan ng mga arog kaning aktibidad para masimbagan ang mga pangangaipo kan mga ospital. Actually sir, sa Philippine Red Cross, yung blood services, yung mga blood donations, considered namin isa sa pinaka-vital na services na ini-extend ng Red Cross sa community. No? Kasi alam naman natin yung mga hospitals, isa sa talagang frequently na pangangailangan nila yung blood. Kasumpay kay ni nagpasalamat man si Miss Janet De Vera sa mga nagduduna rin dugo asin nagsusuporta sa sedang aktibidad. Sa gabos po ni nagdo-donate ng blood, salamat ng maray, bakuman ng saro ang nabibinipisyohan kanida, kulang binipisyo inyo sa kadaklan. And then, kung igo po kamo ning oras, gusto nindong mag-donate man, bukas po kami munyan hanggang sa aga po ang satuyan ng donation drive. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak.
Asin yan ang kateripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage asin i-like ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Ligdisan na yan sa GNN TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. News Break.